Ацы къуыри парламенты президиум разыдзинад равдыста дыууӕ вазыгджын фарсты фӕдыл, кӕцытӕ ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзысты парламенты сессийы хъусдардмӕ дӕр. Дагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Триаты Заза фехъусын кодта, Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы сидт дунейы парламентаритӕм Запорожьейы атомон электростанцийы Украинӕйы неонацисттӕ ЦГР-ы ныхст кӕнынц уый фӕдыл. Домдӕуы Украинӕйы политикон тыхтӕй кӕрон скӕнын ацы агрессивон архайдӕн, кӕцы тӕссагдзинад хӕссы Европӕйы иууыл стырдӕр атомон станцийы скуынӕгӕн. Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации сделал обращение к парламентам стран мира и международным парламентским организациям в связи с непрекращающимся нанесением ударов по Запорожской атомной электростанции. Действия Украины в отношении ЗАЭС невозможно охарактеризовать иначе, как ядерный терроризм, несущий разрушение и смерть. Многократные заявления представителей Российской Федерации в Совете Безопасности ООН, директивных органах МАГАТЭ, на других крупных международных площадках о деструктивной деятельности, угрожающей всему человечеству, которая осуществляется вооруженными украинскими неонацистами и иностранными наемниками в отношении ЗАЭС, остаются без должной реакции. Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации требует от военного политического руководства Украины немедленного прекращения любых атак на ЗАЭС и связанную с ней критическую инфраструктуру. Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации обращается к парламентам стран мира и международным парламентским организациям с призывом осудить политику киевских властей и потребовать прекратить агрессивные действия, угрожающие безопасности крупнейшей в Европе атомной станции. Уважаемые коллеги, прошу поддержать обращение наших коллег Российской Федерации и вынести его на сессию парламента Республики Южная Осетия. Президиумы уӕнгтӕ иумиаг разыдзинадӕй фарст рахастой сессимӕ. Сессимӕ ма хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды палататы радон сидт дунейы парламентаритӕм бактериологон ӕмӕ токсинон хӕцӕнгарзы рауагъдад ӕмӕ ӕфснайын ма уадзыны нысанӕн конвенцийы режим сфидар кӕныны фӕдыл. Ацы дыууӕ фарста рацыдысты йӕ дӕлбарвӕг комитеты бакуыст ӕмӕ райстой ӕвӕрццаг хатдзӕг, бахатыд президиуммӕ, цӕмӕй сӕ хъуыдыимӕ сразы уой. 29 ноября 2022 года на заседании Комитета по внешней политике и межпарламентским связям было принято решение единогласно выступление с законодательной инициативой по внесению в парламент Республики Южная Осетия проект закона Республики Южная Осетия о присоединении Республики Южная Осетия к Конвенции о запрещении разработки, производства и накоплении запасов бактериологического, биологического и токсинного оружия и об их уничтожении от 16 декабря 1971 года. После разработки данного законопроекта соответствующими документами был роздан всем депутатам и согласован с Министерством иностранных дел. Президиумы уӕлӕмхас фарст ӕркаст паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы бавдыстмӕ, прокуратурӕйы фӕдыл конституцион закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Дзырд цӕуы парламентыл уӕлӕмхас хӕстӕ сӕвӕрыныл, цӕмӕй генералон прокурор рӕстӕгӕй раздӕр йӕ бынатӕй сӕрибаргонд цӕуа паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕнӕ бавдыстӕй дӕр. Ацы ивындзинӕдты алыварс цыд дӕргъвӕтин уынаффӕ. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан акцент сӕвӕрдта фарсты вазыгджындзинадыл. Уымӕ гӕсгӕ байхъуыстӕуыд президиумы хайадисджытӕй алкӕй позицимӕ дӕр. Уӕдӕ фарст нырма у гом ӕмӕ цӕуы куыст. Ацы къуыри ма закондӕттӕг органы комитетты ӕркастӕуыд президенты бавдыстмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ Джиоты Виталий кандидатурӕ раразмӕ кӕныныл. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитет рахаста ӕвӕрццаг хатдзӕг. Дриаты Заза комитеты уӕнгты базонгӕ кодта Джиоты Виталийы биографиимӕ, зӕгъгӕ йын ис стыр фӕлтӕрддзинад тӕрхондонон органты куысты, у аккаг ацы бынатӕн, зӕгъгӕ. От себя лично я хочу сказать, Джио Виталий Виссарионович является профессионалом своего дела. Он достойно работал в Верховном суде, в арбитражном суде. В коллективе его уважали и уважают. Добавить хочу, что он является еще и моим другом. И как друг он тоже достойный, честный и порядочный человек. Я хочу пожелать Виталию Виссарионовичу успехов дальнейших и пожелать ему удачи. Сӕ хъуыдытӕ банысан кодтой комитеты иннӕ уӕнгтӕ дӕр ӕмӕ ӕвӕрццаг хатдзӕгимӕ бафидар кодтой сӕ рахӕсгӕ уынаффӕ дӕр. Куыд зонӕм, нӕ горӕты 12-ӕм скъола йӕ фӕндзай азы юбилейыл ӕрӕджы сӕмбӕлд стыр цытимӕ. Уый нысанӕн иукъорд ахуыргӕнӕджы бабуц кодта закъондӕттӕг орган ӕмӕ сын саккаг кодта парламенты кады грамотӕ. Ацы цытджын мисси парламенты сӕрдары номӕй сыхӕс кодта ахуырадмӕ зонады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Ӕрыгаты Инал. Уый зӕрдиаг арфӕ ракодта ахуыргӕнджытӕн сӕ арфӕйаг куысты тыххӕй ӕмӕ сын загъта хорз фӕндиӕгтӕ. От имени председателя парламента нашей республики, от всего депутатского корпуса, от Комитета по образованию и науке хотим вас поздравить. Всех вам благ, здоровья, счастья и удачи в вашей легкой работе. За многолетний плодотворный труд и большие заслуги в педагогической деятельности, воспитание и обучение подрастающего поколения наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Джагаеву Елену Ильиничну, заместителя директора по внеклассной школьной работе средней школы номер 12 города Цхинвал, председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Албоев. Уӕдӕ бирӕ азты се нувыд куысты тыххӕй ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрты ахуырхъомылады се стыр хайбавӕрды тыххӕй парламенты кады грамотӕты аккаг баисты 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ Дзӕгъиаты Елена, Тедеты Нанули, Гӕджиты Земӕ ӕмӕ Хъуылымбегты Светланӕ. Парламенты кады грамотӕтӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты дыууынӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ Хуыбылты Фатимӕ, Цхуырбаты Гульнара ӕмӕ Бӕззаты Люся. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын мисси хайад райста бюджеты бафиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ дӕр. Уый дӕр йӕхирдыгӕй арфӕ ракодта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сын бӕрзонд аргъ скодта сӕ фӕстиуӕгджын куыстӕн. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям. Я очень, вот для меня это как будто касается меня лично, очень мне приятно. Вот я от души искренне вам благодарна за то, что вы делаете, за вашу работу, за то, что вы есть. Я вас поздравляю от души и желаю вам всего самого лучшего, реализации всех ваших планов, чтобы вы были удовлетворены вашей работой, чтобы вы были довольны своими результатами, чтобы ваши дети вас радовали своими успехами в свою очередь. Спасибо вам большое. Ахуыргӕнджытӕ сӕхирдыгӕй бузныг загътой ахӕм хъусдарды тыххӕй. Абон нӕ фӕхуыдтой, нӕ ном нын ссардтой, нӕ нӕ куыстӕн нын скад кодтой мӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм. Фылдӕр тӕнсынты сӕ, ардыгӕй фӕстӕмӕ дӕр фылдӕр хорздзинӕдтӕ сисал парламенты дӕр мӕ куыстытӕ дӕр ӕвзонг зӕгъӕд. Иумиаг зӕрдылдарӕн къамист бахӕс кодта Цӕрайдзасты ӕмӕ арфӕйаг мадзалы.